איך ביטע. הייליגער חפץ חיים, זיין תלמיד רבי אלחנן וואסערמאן אקעגן איבער פון דארמא זאגט אזוי ווי ער האט געהערט פון אים בשעה ווען קאמיוניזם האט זיך אנגעפאנגען. שמעתי מפה כל קדוש בעל החפץ חיים ז"ל בזה הלשון, אידן האבן פארזען בשעת עס האבן זיך אנגעהויבן די גזירות פון די יאוועסקעס, האבן אידן געדארפט ארויסגיין קעגן זיי אויף מלחמה במסירת נפש. אמת עס וואלטן טאקע אסאך אידן נהרג געווארן, אבער דער כח פון שטן וואלט געווארן אפגעשוואכט. בשעת עס האט זיך אבער נישט געפונען ווער עס וועט זיך מוסר נפש זיין אין מלחמה, זענען די יעווסעקעס געווארן שטארק. מיר זוכן דא א וועג ווי צו אפצושוואכן דעם שטן, אז אלע אידן זאלן פארשטיין אז זיי פארברענען זייערע נשמות בידיים רחמנא ליצלן. מענטשן מיינען מיר האבן שוין פארלוירן, רחמנא ליצלן, אזוי האב איך געהערט, מיר האבן פארלוירן, מיר האבן שוין פארלוירן. רבותי, עס האט נישט אנגעהאלטן. איר זייט דאך די וואס האבן די אחריות פון כלל ישראל אין אייערע הענט, יעדער איינער האט זיין קהילה, זיין תלמידים, זיין ישיבה. אז מיר מאכן א ענדע צו דער מגיפה, מיר גייען מיט א מסירת נפש אויס אויסרייסן אויסרייסן דעם שטן. טראגען ראשיכם שבטיכם, ווי רשי זאגט די ראשיכם פון די שבטיכם, די פון די שבטיכם, די ראשיכם פון די קהילה, די ראשיכם פון די ישיבות, די ראשיכם וואס זענען מרביץ תורה, די ראשיכם וואס זענען משפיע אידישקייט, די האבן די אחריות, דארף געדענקען יפתח בדורו, יפתח בדורו, כשמואל בדורו, האט מען די כח מן השמים, וכל שכן וכל שכן אז מען וועט זוכה זיין צו האבן מיט זיך די ציבור פון דעם כלל ישראל. אז מ'וועט האבן די שטיצע און ווי מ'זאגט דעם אחדות פון דעם גאנצן כלל ישראל, די כל ישראל, איז אוודאי און אוודאי וועט מען זוכה זיין צו די ישועה, אבער מען דארף נישט אבער געדענקען אי אתה בן חורין ליפדה הימנו, מען זאל וויסן אז מען האט די שטעלעס, דאס איז שטעלעס וואס א מצב וואס געפינט זיך, די ביסעלע וואס מען ווייס, מען ווייס אז דאס איז א כלי, אדער כלים בעסער געזאגט, וואס עס ברענגט צו די גרעסטע עבירות. מיליאנען און ביליאנען מענטשן וואס פירן מוסדות, ריזיגע פיראכץ פון מוסדות מען קען נישט האלטן קאפ און דער טעכנאלאגיע ווייזט אויס העלפט. השם ירחם, ס'איז דא מענטשן וואס זענען נישט ארבעטן נישט, ס'איז דא מענטשן וואס האבן נישט קיין דזשאב, זיי ארבעטן נישט, דאס איז א שפילצייג, א מכשיר וואס קען וואס קען פירן די געשעפטן פון ביליאנס אוו דאלארן, וואס קען פירן מוסדות על גבי מוסדות. אויב ס'איז נישטא קיין מוסדות און ס'איז נישטא קיין ביזנעס און ס'איז נישטא קיין תוכן, נוצט מען דעם גאנצן דעם גאנצן היקף פארוואס? פארוואס נוצט מען עס? פאר שפילעריי, רחמנא לצלן, מה יעשה הבן שלא יחטא? מיין דזשאב איז דבר, ווי מ'האט אנגעזאגט אז מיין דזשאב איז צו מתרגם זיין וואס די גדולים האבן אונז דא גערעדט. ארויסשרייען מכאב ליבנו וואס מיינע בני גיל וואס מיר ארבעטן ווי מען זאגט עס אין די טרענטשעס, עס קומען צו אונז רחמנא לצלן די מעשים בכל יום השם ירחם, און ס'איז נישטא קיינער. אוודאי טאר מען נישט האבן קיין אינטערנעט, וואס זיי ווייסן נישט וואס א פשוט'ע איד ראנגלט זיך יעדן טאג, נישט איינמאל א טאג, נאר מיליאן מאל א טאג, א יעדע רגע ראנגלט ער זיך טאמער האט ער נישט קיין געהעריגע פילטער, צו ס'איז דזשעי נעט צו ס'איז אנדערע, ס'איז דא היינט אסאך פילטערס. פאר דעם בין איך דא היינט מיט מיין שותף ר' נחמיה, וואס וועט באלד באווייזן מער פרטיות'דיג, אז די רבנים זאלן האבן א שטיקל מושג ווען מען רעדט צו זיי פון זאכן וואס קומט היינט פאר, נייע נייע כלים וואס קיינער חלומ'ט נישט, וואס ביי רבנים אין שטיבער איז דא היינט וואס קינדער שפילן זיך מיט, און דער און ס'האט קאנעקשאן צו אינטערנעט, טויס, געימס, געים בויס וכדומה, און ס'איז ביי די חשוב'ע שטיבער איז עס דא היינט ווייל מ'ווייסט נישט, און אויב דער רב ווייסט נישט, ווי זאל דער ציבור וויסן? איך וועל אנפאנגען צו רעדן וועגן טעקסט, מקצר זיין, אבער דאס איז א זאך וואס מיר, ס'איז נאך היינט דא צוטאגס חשוב'ע רבנים וואס האבן נישט קיין מושג וואס דאס מיינט טעקסט מעסעדזשעס.